kukucia tabang khuknai bono ভাল ta là cái thằng ơi Kucha khúc với cái nó về mali này bye khamka bai kucha songnani nai tongo tao nge khamka senamui tongo kucha senamnai tei siracha pore khamka senambai mo pore kucha senamnai Ebe khamka songna nai tongo norok mari machakha chawi nai di thogo kucha khamka khanai jat thingke tei alu ri songna nai ta koreyao thok rikha thok tungui tongkha tau yang kai mix khai chong mix kucha bai khamka mix khai tongo jira rikha mosok gura piazo sutui jotno ribaijak हल्दी नहीं दिया है jira sutui dito sutui samtau nai okay tao phải có lấy trong có này xí cái thôi có kinh tục khắp khăn này giật khăm cam nó có lấy trong có bút đi làm số cá bút đi kisa mari này tao biết khó tao kolman pore kisa kholop này kolman pore teo sar kolo ekono tv này kolo kata ke kholop này kucha mui mun kha tabong ke mai chanai kopiang sui tongo kucha mui bai mai chai tongo tabok kucha bahan thokka kucha bahan khamka bai kucha bahan soman